Tov zuiz camv oc, naaiv mbuo maaih diqv dien mbuo nyei jauv-dimv ga'naaiv hingh oc, technical mbuo nyei system jauv. Njien-youh caux jienv baengh orn mbuo yietc zuangx Iu-Mienh. A'hneiv gaux, wuov mueic aav lamh cuotv aqv. Zuov dangh, meih mbuo longc hnyouv zuov dangh. Yie zoux duqv diuh nzung, duqv nduqc joux waac ninh mbuo gorngv ih zuqc ziqc cien gin, bun ninh mbuo i hmuangv caux jienv ninh hmuangv doic biaa hmuangv daaih naaiv deic-bung se dongh ih hnoi zien waac, zien mienh, zoux mbuo Iu-Mienh nyei norqc muic fai wuov bieiv zeiv dorh daaih naaiv Meiv Guoqv deic-bung, se mv maaih haaix nyungc, nduqc joux waac gorngv taux ninh mbuo nyei mbuox bun meih mbuo yietc zungv mangc. Liuz yaac mv deix gu'nguaaz-fun yaac a'hneiv daaih cingx jienv houc jaax cangx heix. Zoux duqv longx la'haaix yaac mbuo ganh nyei gu'nguaaz-fun, zoux duqv mv longx yaac daaih mbuo nyei domh nzoih cingx jienv a'hneiv oc. Nyei meih mbuo mbenc jienv zuov muangx mv diuh nzung cuotv, mbuo nyei gu'nguaaz-fun dauh dauh cingx jienv a'hneiv yie hiuv duqv aqv. Mbuo zuangx mienh yiem go ndongc haaix yaac maaih, yiem fatv ndongc haaix yaac maaih, ziex norm guoqv dangx hnyouv jiex mbuo Janx-Laauv deic-bung, mv norm hoc, mv norm buangh dauh ninh mbuo mv nqoi nzuih. Jien-fouv mv nqoi nzuih bun ninh mbuo daaih dangx zuqc yietc norm guoqv nyei buonc hnangv mv daaih. Jiex liuz norm-norm guoqv mbuo Iu-Mienh duqv daaih taux naaiv houc. Tov bun domh nzoih a'hneiv jienv mingh. Yangh ih hnoi naaiv borqv mbuo nyei siouc nyuonh, fingx mbuo Iu-Mienh maaih zeqc naanc a'jang ninh mbuo buov, yaac zeiz bungx gan lungh mingh mi'aqv. Wuov mbuo dauh dauh njien-youh baengh orn nor oc. Yie naaiv mingh a'hneiv aqv. Yie bun ninh gorngv yietc joux fai i joux yiem daaih ninh, ninh gorngv i joux liuz naaic dongh norm sou cuotv bun ninh mbuo. Ninh mbuo nyei dangv yie daaih zuqc gorngv waac nyei nor, yie se gorngv diqv dien hnangv oc. Ninh mbuo nyei gengh laengz zingh yaac cong ninh gengh maaih hnyouv hnamv taux mbuo Iu-Mienh, yaac daaih ninh mbuo nyei benx duqv nzung daaih kuv muangx haic. Liuz nor ninh mbuo nyei laengz zingh ninh camv oc, laengz zingh camv. Yaac laengz zingh mbuo mienh muoz doic yietc zungv lomh nzoih daaih houc norm yinh, mbuo buangv naaiv 50 hnyangx lungh ndiev nyei ziangh hoc oc. Could I have the golden generations come out, please? You guys are dance one. Everybody give a round of applause for Golden Generation from Oroville. Tov laengz zingh oc. Ok, mv nzunc yie tov zoux lorqc bun wuov heuc Cengx Yienx, fu'jueiv mbuox domh mienh mbuox heuc Wuonh Hingh. Laengz zingh mbuo zuov oc. Gorngv wuov nduonx fai ningv fongc mv yiem baac mbuo bun ninh mbuo baaux nzung, tong nimc taux ninh mbuo. Laengz zingh nduonx caux ninh nyei jangc dorn Cengx Yienx wuov. Ok. Missing understand, yie zinh ninh mbuo heuc yie baaux ganh diuh. Naaiv ih zanc naaiv yie mv norm sou bun ningv fongc fai Cengx Yienx nyei m'sieqv dorn fai heuc nduonx wuov, yie bun norm sou tov mbuo zuangx mienh tingx jienv a'hneiv. Cengx Yienx ninh tingx jangx duqv wuov zanc ninh gorngv 25 cin ninh tingx yiem naaiv. Yie tov meih mbuo baix norm ba'zangv bun houc dangh mv norm lorqc bun Cengx Yienx oc. Ninh yiem ganh norm lungh ndiev, ninh mangc jienv mbuo nyei, ninh tingx jienv mbuo a'hneiv nyei oc. Ok, yie naaiv mingh zeix mv lorqc bun ninh. Bun ninh mbuo i hmuangv. Heuc ziux ga'zieqc mv zieqc mv hiuv maah. Hnyouv ndaauv dien ninh mbuo coqv dorngc kuotv, ganh coqv nor ninh mbui lorqc. Gengh laengz zingh mbuo mienh camv houc jaax. Thank you very much. This song is a special dedication to the first Iu-Mien billionaire, Mr. Charlie Cheng Yen Saipan's family. He tried to support this event like 25,000 US. Thank you. Please welcome my uncle, Mr. Gao Chiem, to have a speech right now. We just create this song a few weeks ago, and now you have taught your dancers so well. Thank you. Tov laengz zingh camv oc. Naaiv se mbuo gauh jiem nyei, ninh mbuo i hmuangv nyei, ninh mbuo hmuangv doic nyei gong norm ziouc se nzengc mbuo naaiv oc, ninh mbuo mingh hitv guoqv naaiv norm ziouc. Tov juix taux ninh nyei wuov mbuo kitv dangc mangc gaax yiem wuov hmuangv gaengh ndaangc nor, mbuo zoux gong nyei mienh wuov mangc gaax haaix dauh buatc aav dangh night time nyei banner wuov, night time banner wuov bun. Ok, laengz zingh camv oc, meih mingh dongh deix laengz zingh. That was the best we could do. Kit. You know the history exhibit, the flyers, the QR code. Okay, the next program. Hello. Oh, ih zanc still lungh ndorm oc. Yie gorngv lungh aanx naaiv naaiv, mv gaengh oc. Laengz zingh camv oc. Mv diuh nzung naaiv fiev nyei mienh wuov heuc Nyingv Ziou, Saipan, ninh yiem naaiv Sacramento. Nyei mv diuh nzung naaiv, zinh ndaangc fiev daaih benx hnangv ndau wuov, hnangv janx gorngv nor love song. Mv baac yie mbuo aengx tiuv, mv gorngv yie mbuo lorqc, Nyingv Saipan ninh tiuv daaih gorngv taux, beiv taux wuov 50 hnyangx yiem naaiv Janx-Meigaa deic-bung. Tov zuiz yie benx deix wuov allergy oc. Lorqc wuov, ok, hnangv naaic wuov, mbuo mangc mv deix sieqv-dorn aengx caux yie naaiv stage. Zuqc dangh oc, yie mbuo lorz jienv wuov ดนตรี nyei nzung wuov. Naaiv mbui gorngv oc, naaiv gorngv waac mbui sutv naaiv. Okay, ladies, as we practice, mbuo haiz ding baac liuz ding, start oc. At the end, if you turn taux audience naaiv, just wink, peng baac liuz yietc zungv wink audience, laengz zingh ninh mbuo curtsy, okay? Laengz zingh oc. Oh, and Koi, you're next on deck. Koi Wang, Saipan. Meih haiz nor yiem jienv ndau zuov njoux naaiv mbuo mv norm Unity Dance baac liuz heuc meih faaux, okay? Okay. Iu-Mienh 50 hnyangx nyei lamh mbong. Ok, mbuo ndau wuov zuov deix dien doic oc, mbuo maaih deix dien mbuo nyei, dipv mbuo nyei cell phone fai iPad fai gaengh naaic cing, dangh mbuo ndau wuov duqv haiz aqv. Girls in the front, maybe you guys can back up a little bit. Make sure you have room as you're dancing forward. Don't wanna go crash into the cameras. There's room in the back. Mbuo da'nqaang deix duqv nyei oc. Haaix gorngv maaih room nor, it's okay nyei. Okay, mv baac yiem saa deix oc, dangh mbuo ndau wuov maaih deix nitv jienv ndau norm dieh wuov suiv daaih oc, dangh meih zong zuqc naaic. Okay, da'nqaang deix, there's room. Come forward, come forward. Mbuo da'nqaang deix, position yourself so everyone can see you. Come forward. They got a lot of room. Mbuo mv hoqc wuov deix, mv baac mbuo caux jienv mbuo dance, mbuo yiem mbuo group dance yietc duqv nyei oc. Everyone enjoy today. Thank you. Naaiv ninh gorngv Unity Dance oc. Liuz nor mbuo souv haaix norm dorngx oc, mbuo maaih doic caux jienv daaih naaic duqv nyei oc. Okay. All right, ladies, ready? He just found the music, but we didn't know, so we're ready now. Sieqv doz yuoqv haic. Diev jienv oc, California nyei weather hnangv nor oc. Laengz zingh camv. Nzueic gau, yietc zungv zoux daaih nzueic daaih, laengz zingh oc. Thank you. Laengz zingh camv oc. Tengx yie baix buo bun dangh la'buo, unity dance for everyone, okay?